Allah tahu kita sedang mencemaskan masa depan, tapi Allah juga mau kalau kita tuh nggak mencemaskan tentang hal itu. La takhaf wa la tahzan. Jangan kita takut tentang masa depan, karena masa depan itu Allah sudah aturkan yang terbaik buat kita, tinggal kita lakukan aja yang terbaik yang kita bisa. Wala tahzan, dan jangan bersedih tentang apa yang telah berlalu, karena kita sudah tidak hidup di masa itu. Kita nggak bisa mengubah masa lalu, yang kita bisa ubah hari ini, hari esok, dan hari yang akan datang. Tinggal sekarang aja kita buat baik, tanam baik, insya Allah panen yang baik-baik. Barakallahu fiik.